ei väga hea. Naistele ka midagi. Ma sain juba anda intervjuud, ma ei tea, nüüd on olemas. Selge. Emotsioonid tunduvad päris laes olevat teil finishis. Täna tuli hästi välja kõik. Vigu tuli, kohe algus tegi mu vead ära ja... Jooksime tormi kaks korda. Kaks korda? Jah. Mis jõuabras? No kõige vanem mees ikkagi mälu vedas alt, et ei olnud kindel ka sõttis kohti. See oli lisa ülesanne ja... Ja see lisa üles enda lahed, see tekis väike selline segadus ja pärast tulime alla ja see mõtlemas, et punkti nagu võtsime. Ja läks igaks kindlasi mõttes uuest tagasi. Ja pärast seda läks kõik paremaks, ma saan aru. Ainult paremaks, kogu aeg oli viits peal. Kuidas selle kanuvara lahendasite? Üks ratas läks peale. Sõitsin kaks ratast käekaru. Ja üks kanuus. Ja kaks oli mees, oli kanuus. Et... Kanu oli, ma olen kuus aastat teid seiklust, selle aja jooksul kõige selles mõttes vingem. Mille poolest siis? Kõige seiklusliku. Tegemist oli seal nikerdamist, oli küll ja küll ja küll. Et jäid ka ratta toksta külge kinni ja... Kõik. Sisse välja ikka väga palju kordi ja oli B-rada, A-rada seal segamini. Mis oli sellist positiivset? Kuidas need munakivid teile meeldis? Spesiaalselt tegelikult toodi. Ratas on meil üks paremaid alasi, et selles mõttes kannatab ära. Ratas õnnes sõna väga hästi. Kuidas kaardiga hakkama saite? Mõned kurtsid, et kaart oli nagu raskesti loetav. Või? Õnneks kaotsin ühe kaardi, kui arvus ära, nii et mulle... See on rajameistri siuke taktika, peabki olema teatud mõttes, et hea lihtne lugeda, kes klassikalist ole teerumis kaart. Siin ongi need variantid, eks? Aga hea võist oli, aitäh korraldajate! Aitäh teile ka! Edu teile!